Куыст кӕнӕн, фыстӕ дарӕн, хезӕн сӕ. Машинӕ был алы сомы дӕр изӕрӕй дӕр. Постоянно схӕццӕ дӕн ханмӕттӕ. Ӕхсӕвӕ дӕр байзайун куы гъӕуй, уӕд. Хачира мын хачи гъӕуи фӕстӕри дӕлӕ хеууми. Мын хачи вартечи зӕнгти. Махами хуацы кӕми нӕ никкарста, вартечи. Е нур си неке бал кӕрдуй. Же не халдӕнцӕ колхозтӕн дӕр финдравола. Уола уола хечи дортӕ кай уола уола. Етӕ цъахти не хаста хун. Со хаста мын хами уола хеуордиккай дӕла мын хами уӕхӕн квадратный метр дӕр си нӕбал байзадӕй. Хеуни карстан къохӕй. Колхозмӕ ку адтӕй хеу. Кӕмӕн равардтонцӕ хцатӕ. Уӕхӕн тоже хонхи берӕ ма фонс дарунцӕ, бӕхтӕ нӕ зиннунцӕ ӕндӕр Дзагкойтӕй ес ма хеума хъӕбӕр берӕ бӕхес, фал нур хори нӕ зиннунцӕ, хебари бахстонцӕ. О, брандер равардтонцӕ. О, о, о. Фустӕ бал ӕфцӕбостӕ райстонцӕ. Ӕнгъезуй цӕуӕн уордӕмӕ. والبلا مسخيزن والبلا فينان ولا يفشت بدرس كسا زور راوي منا فونش راز بدرس كسن فونش ترفينن تامنا فسللي دلي زت ترفينن يزت كچراوني بفقفتونسا كوفونسا алянсдер Еуйдӕр фӕййерӕн, хеуӕрдиккӕй баракӕсчани гасти горгоммӕ. Цалдӕр ӕртиндӕс муггаги имӕ ӕрцӕуй. Ну, ковгӕ сӕ ковӕггӕгтӕ хами ниввӕрунцӕ. Ну, бадунмӕ ба далӕбунмӕ лицӕунцӕ. Уоми дон дӕр ес. Еу бонтӕ дӕр имӕ енурси беретӕ биццеу кӕмӕн нӕ фӕууй, ес цӕуй хӕрдӕм хами баковуй. Ма Хуцауӕн табу изӕдӕн. Ссынуй биццеу. Нӕ кувӕндонӕ табу иннӕ фӕрзагъаз кӕнӕд. Мӕнсайнӕгтӕ хами ниввӕрунцӕ. Дадӕлӕмӕ барӕндӕунцӕ ма хӕн басхи бафӕдзӕхсӕ. Сами райгурдтӕн уӕддӕр мӕ рӕсугъд кӕсуй, уӕддӕр мӕ бонӕй бонмӕ мӕ рӕсугъддӕр кӕсунцӕ хачкон. Идирагас кӕри. Нашиога, кушиога кӕйнотмӕ барӕнӕ ес рандӕу. Барӕнӕ ес тӕккӕ тӕккӕ дӕр цуна хемӕ дӕр ма бал баздӕхӕ ма рандӕуч. Онхи бӕззуй цӕрунмӕ, хуци нӕ бӕззуй. Алкӕмӕ дӕр бӕззуй цӕрунмӕ. Ку косай, ку змӕлай еу минкъий уӕд. Ку нӕ косай, удта будури дӕр ци ес, авай кӕми ци ес, ескӕми ес. Куст ба хани бӕрцӕ нецӕбӕл, кӕд ма бинджитӕбӕл еуй бӕрцӕ куст ес, ӕндӕр хани фулдӕр нецӕбӕл куст. Берӕ, берӕ. Хенур сӕ нелветтон, хенур ба сӕбӕл райдайдзӕн косун, мӕнӕксай. Къулухтӕ си берӕ ес, ба хенур сӕ къӕхтӕ дзӕбӕх кӕнун райдайдзӕнӕн анӕн. Атӕ сӕ къулухтӕ си рартастунан, ма хенур ба хани райдайдзӕн дзӕбӕх кӕнун. Горец условитӕ скӕндзӕн, ами дӕр хеуонтӕ скӕндзӕн. Сёлдай. Ӕма кӕдзосдон дӕмӕ бауайдзӕй, ун ба ма дӕмӕ хлори хӕццӕ дон ку рбауайдзӕй. Ду лӕгтӕ ма ду. Ду кусустурӕй фиййау нӕ уодзӕнӕ? Уодзӕнӕ? Ма ду ба кӕмӕн косдзӕнӕ? Ду дӕр дӕхецӕн косдзӕнӕ, ӕз дӕр дӕуӕн косун. Фестӕмӕ ӕддӕцон, дӕ дууӕ дӕр дӕуӕн косӕн ӕма цо. Давай, рахил. Райст. Къӕбистӕр райса. Давай ардӕмӕ. Будули. Ма хачиратах батах кӕнӕ. Ма чи мын хӕрдӕмӕ ссӕуынцӕ бахӕццӕ, ма мын косун нӕ уадзунцӕ, фал мӕ хъор кӕнунцӕ. Минкъий райдӕдта режира цохтӕ дарун. Ема гъонгӕсӕй райдӕдта ма абони уалӕнгӕ дӕр нӕ мард сабури афойс фӕсте хӕтунбӕл. Еухан мадта нӕййес ӕндӕр куст хонхи. Дуйне кудӕй цард куд зелун байдӕдта, еумӕ гӕсгӕ ба куститӕ берӕ нӕбал, нӕ фонсмӕ ку нӕ хӕцӕн, уӕд хайм ба ӕндӕр нечи ес. Хонхӕ хӕдзари кустаг берӕ ес, е Сӕумӕ райдайӕ ма изӕрмӕ минкъий нечи кустдӕр сустур уй, уой туххӕн ма алчидӕр нӕхе къохӕй цӕуй. Косун мӕхуӕдӕг дӕр фонси дохтурӕй. Мӕ куст дӕр цӕуй, хӕдзари дӕр мӕ равгӕ чи уой нӕ уадзун дӕлӕмӕ кеун. Ветеринарный участок мӕмӕ ес, мӕхуӕдӕг заведующий. Хеуцеми ма 35 лет уже косун фонси дохтурӕй. Мӕн Школая кизгӕ дӕн хеуӕттӕр ӕрцардтӕн. Хонхи цӕрун ӕнгъезуй. Дигоргом рӕсугъд рауӕн ӕй. Берӕ рауӕнтӕ нӕййес мӕн ами кучи рӕсугъддзийнӕдтӕ ес уӕхӕн. Ма хеуонӕй дӕр чи нӕ сӕбӕл мӕлӕтдач кӕнӕн, иуазӕг нӕмӕ ку рбацӕй, хеуо дӕр боц кӕнун гъӕуй, нӕ алли рӕсугъддзийнӕдтӕ равдесун гъӕуй, е ба нӕ еске зона. Пундырил мын хами, уӕхӕн хӕдзары нӕййес, ма мӕнӕ цума Мӕнӕ цума мӕхи хӕдзари, хиули хӕдзарӕ дӕр, уый мӕнӕ нӕ синхони, мӕнӕ мӕ тӕккӕ фарс бибирхӕ цӕри. Иннӕ синхонты дӕр хиуты, ма еу хӕдзари хузӕн, еу бийнонти хузӕн. Нам был бере уже пара Мартинса, 64 уырыссаг алба. Е бере.